En avant la musique. Le calendrier de l'Avent du réseau des autrices. La corporalité et une chorale des fêtes. Betty aussi était en mal d'amour. Parfois elle rêvait de l'Amérique, d'autres fois elle était à Londres. Et ce devait être la première fois qu'elle se retrouvait à Paris au milieu de ses songes. Oui, elle rêvait, Betty. Elle rêvait de ce bar aux teintures rouges d'une rue qu'elle n'avait jamais prise. Et les mouchoirs sur la table du comptoir ressemblaient à des roses en plein écrin. Encore un verre. Le monde chancelait. Il s'extasiait d'être si instable, vaporeux. Elle se tirait les pointes des cheveux. Elle était à Paris. Elle ne savait pas comment elle avait atterri dans la ville. Elle s'était même perdue dans la grande capitale inondée par la Seine. Encore une querelle de dames. Jo venait d'entrer dans le café-bar. Ça faisait longtemps qu'elle ne l'avait plus vu. Pourtant, c'était toujours à lui qu'elle venait se confier, la figure du vieil ami. Et venant de nulle part, surgit un aigle noir, hurlait Barbara. Ça ne faisait aucun sens. Jo a tapoté l'épaule de Betty, ils sont sortis. Ils ont pris la ligne 4 et sont parvenus au-delà des marches du Sacré-Cœur. Ils se sont posés près des caricaturistes et autres dessinateurs. Ils ont bifurqué rue Poulbeau, ils sont tombés rue des Martyrs. Ils ont déboulé sur les grands boulevards, prise de la Bastille. Ils ont mangé des sushis. Et puis comme 100 Porsche au galop, la Seine patina sur les avenues, se perdit dans les cafés, se prit pour du béton, du goudron mou sur la chaussée. Elle avalait Paris. Les gondoles de Venise débarquaient en renfort. Elles hurlaient « 1000 quoi ?» rétorquait-on. 1000 €. Les protestations roulaient sur l'eau. Laissons les gondoles à Venise. Un marceau pirouettait sur son minuscule parapet multicolore, en friches épaisses, en éparses de jasmin. Ça sentait les fleurs, la piste des métros, l'accordéon qui se brise au fil de l'eau. Bientôt, il n'y aurait plus rien qu'un bassin. La flotte agrippait la patoche de Jo. Elle avait envie de lui, mais Betty empoigna son amie et ils sont partis à pleine vitesse place de l'Opéra. On ne quitte pas la capitale sans avoir dit adieu à ce grand exemplaire de Garnier. Le fantôme avait perdu son masque dans la débandade. Il délaissait le palais pour les sommets du Mont Blanc. Les roucouleurs des bancs publics ont été dégustés par la marée. Ça avait bon goût, les amoureux qui se pécotent, la Seine s'est régalée. Betty et Jo décanillaient dans toute la capitale. Ils se sont stoppés net au Panthéon. C'était fini. Le déluge les contemplait attendri. Place des grands hommes meurtris. Autour des grandes femmes de rebâtir Paris.